warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa kembali dengan saya Imron Pribadi, tetap di channel Vlog Marifat Bisnis. Ingat Handicraft, ingat Marifat Bisnis. Ini review ketiga pengobatan ayam ngorok ya. Yang pertama herbal, yang kedua saya coba pakai ini Ultraflu ya. Saya obati pakai Ultraflu. Nah, hari pertama Ultraflu, alhamdulillah ayam sudah sehat. Makanannya tetap menggunakan bubur fermentasi campuran susu, minumannya menggunakan air akali. Alhamdulillah ayam dalam 2 hari sudah mulai sehat, sudah mau makan lahap, dan juga ayam ini sudah tidak ngorok, ada batuk sedikit saja. Nah, ini mungkin 1 hari sudah bisa tetap saya karantina 1-2 hari lagi biar benar-benar sembuh dan siap bertelur, baru saya lepas. Tetapi makanan Ultraflu ini tetap saya lanjutkan, jangan langsung diputus sampai hari ketiga. Ini isinya Ultraflu kan 4 ya, jadi langsung hari keempat, ini masih 1. Nah, ini saya aduk bubur 1 untuk semua makanan ayam. Jadi karena ayam saya itu 50 ekor, itu saya kasih 1, sebenarnya 2 ya. Kasih 2, tapi karena ini sudah mulai pencegahan, saya kasih 1 dibagi 50 ekor. Nanti saya kasih per ayam itu 1 sendok, 1 sendok. Ya. Jadi masak buburnya 2 liter, 2 kilo. Saya masak buburnya apa? Bubur susu campuran dengan tepung jagung sama jagung yang beras jagung. Ya, jadi campurannya pakai itu. Jadi dibiarkan sampai 3 hari sampai 4 hari benar-benar sembuh total. Nah, baru dilepas. Ini sebenarnya sudah bisa dilepas. Cuman untuk pencegahan memang harus dikarantina lagi 1 hari lagi, tetap menggunakan Ultraflu. Ultraflu ini isinya sebenarnya apa? Paracetamol, ada apa ini? Namanya susah nih. Chlorpenim, susah namanya, pokoknya HCI, ada ACI ya. Nah, jadi isinya itu, intinya di paracetamol. Intinya pengobatan Ultraflu karena standar pabrik. Pada prinsipnya ayam dengan manusia sama. Cuma dosisnya saja diperkecil. Kalau ayam mungkin hanya 1-2% saja, di bawah 5% dari total yang dikonsumsi manusia 1 biji. Sehingga 1 pil Ultraflu ini bisa untuk ayam sekitar 20 ekor ayam. Jadi saya maksimalkan 10-20 ya. Tapi karena ini sakit, minumannya tetap menggunakan, walaupun ini air kali murni, minumannya tetap menggunakan campuran 1 potong 1 dibagi 2 untuk menggunakan paracetamol ini. Nah, ini akhir daripada pengobatan ayam ngorok di farm mini Marifat Bisnis. Dan selanjutnya ikuti terus channel Vlog Marifat Bisnis. Ingat Handicraft, ingat Marifat Bisnis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.